Гуьржийчоьнан парламентан неӀарш лаьцна протестан ураме бевллачу нахах оршот дийнахь полицино лаьцна 37 стаг. Гулам бохош пачхьалкхан леррина ницкъаша пайда эцна хи тухучу машинах, бӀаьргара хи доккхучу газах. Оцу хьукмато дечу тоьшаллица гулам бохочу муьрехь лазийна виъ стаг, царех шиъ ву полисхо, уьш кхачийна дарбан хӀусамашка. Оппозицино бахархоша ларчу жигархоша хенаца доза доцу протест кхайкхира даханчу кӀирнахь. Бахьана дара конституцин текст юзуш хорже яьхна бакъонаш парламентехь чекх ца йолар. 2020-чу шеран рогӀера парламентан харжамаш массо а дакъалацархошна цхьатерра бакъонаш кхачош дӀабахьарх лаьцна бара бийцаре бина хийцамаш. Конституцино магош йолу харжамийн кепаш шаьш хуьйцур ю кеста аьлла, оппозицина, Тбилисехь дуккхаза а хӀиттийначу акцин декъашхошна дош делира гуьржийн сатийсамо, ша Иванишвилис кху шеран аьхка. Амма парламенто кху деношкахь и хаттар луьстуш ца бина, протестхойн лаам кхочуш.